Koma mphatso alipo? Alipo. Leo asowari. Nasiya kuendera lena ngati mukuzina kumukangamiza chinthu zake chomwecho. Chizali erusamanyengera. Kwauko. Kudaurani. Ndikudziwa bwinobwino bwana ndoje limachizungu mapano pandesidziwa kuda kumapanga chani sanga nasiya kwaya kunyumba chani nasiya kupita kwawo. So. Mangwasa. So. Singing. Hey, Chiku. Yes, babe. No ball. Whoa, you want to go to Little? So loud. What a surprise. That's me. Oh. Yeah, I have another surprise for you. Oh, you're done. One day we'll be sitting mazim. You must be missing the first I was on its highway. In the Agweza. But the brand about 3,750. I know buy it by 4,000. Oh. And where's the 250? Okay. And doesn't get the food. Oh, that book. So let's go. Okay. Man, where are you? Where? Mazim, bwezeleni losa wona nye. Iwayo. Inandibana na sasa iwe toka. Wanimfa iwe. Toka hapa. Iwe. Okay. Jone sana say. Kaza yote namvutiki. Kodi ali kuno. Kodi no agogo. Mene mumasunga tiya inuyo kunoko. Mafusi. Mumaganiza bwanji. Mwabwera ujo. Inu mafuna ndibwere ba. Tiya. Ndakhala ndimuyang'ana ndamva anthu kuti munthu ali kunoko tiya ali kuno. Chifake ndabwera ineyo. Chifake ndabwera. Ineyo undimvetsere. Undimvetsere buno bwino. Ndikumva. Chifake ndabwera. Ine munthu wankulu. Ndipo ndine mulera nkhungwa. Chimene angatenga kayakatenga chopenga. Kayakatenga chotani. Kayakatenga chotani. Ndiye ndanduchira ndire. Ndero wali mantima. Pali plan ina yake mufuna kuti ichitike ngati ufuna uja khululu. Plan yanje. Plan yanje. Oyo. Ukwanisa? Ndikwanisa. Ukwanisa? Vomera muli mantima. Ndikwanisa. Ukwanisa? Ndikamuza kuti ukwanisa? Boss. Apa vanhu fana munipase chilolezo. Ndimalizire Dr. Ronde pesa natenge Nthawi. Pompano. Tola iso. Na chinangu futi. Nipasi na mpamvu. Kangani kangono mpaka mfuna ndialuke. Ndakulakwila nichiani. Masira sowe mukola. Mutindineo. Ndakulakwila nichiani. Kamangani muone mkwadu. Zati mwenye sima kumeya. Wamisala na wona ngonda. Koma choti muziwe kunja kuno kuyanjali chelo. Koma siku nilimosi mzandifuna ineo. Zati bwana simenese. Arumu unamusaka nimuponda na mene. Mwani sai, wela ni kuna musa onenoka, bwana musa onenoka. Zati bwana nesimenese. Atumwana ina ngaba ngezimene zonke. Ndizona. Ndathamanga mpaka befuntima ngaso. Wathengera linyumba. Koma watu ruthi. Chikatere? Chikatere ndikawo. Ine. Iwe, soma nali nyumba. Iwe. Ali kuti. Pano kutani we, misala ukapene tani we. Pano mena kusukupanga apene. Iwe. Unakala kudu. Unakala kuno sanga. Umanama kuno atali nyumba. Ali kuti. Iwe. Ya, muribe mtama nikaya. Umanama kuzungula chani. Wani kwa sababu kutamanga pano. Kuzungula chani. Ali kuti. Iya ikatuza chona. Hizi motola ni ndefu ndizi motola sisi ndefu. Dada nitambirane ni gazi. Ndizibona. Koma nasi ya nyumba momu ni yo.
Nene zote kaya kuti. Kumata sikandule mwazimaji. Akuri Taimani kaizongo so chabu. Kudali Kodi nende kundona mana. Kudali kuti. Iya, ine nanga ndeni na kudali. Afumu mayanga ndikuzake so. Iwe. Afumu mayanga ndi mwana nzawo iweyo. Nasa ngamo muno. Kodi ndeni pange bwanji nanga. Iya naneso. Ali nyumba munasi ama mumene mapita nayo. Apena kuta ulule. Ali kuti nanga ndipange bwanji. Nanga ndipange bwanji. Asa mukuti pwete. Kati chotore iyo. Iya, Kama bwanji sayira chisoasi. Tisagenda ndo uyu. Kati zipani kuja kwa profit. Ai tena kwa kusagenda ndi utanti kupani kwa profit. Je uko. Ndikira kwa profit. Yuko bwanji. Koma bende ikulu kumuyongo ene kuti upange kuti musangase mutuji. Nole goma nkonda asima nkonda. Nanga abodekana zicha. Ngwene kuti upangika. Ti kodo wadi na jojo kuti ndopelekeze ti. Ti. Aya jojo iwe ngwena kuti makhawo ndetse. Lois? Nakusowa. Nukuza. Kuma noliga kwese? The history is great. Oh. Zaje bwana. Usiwa gani? Ndemo kubera usandona. Kule na bread. Super shaggy. Kugula muntu makula shop yako. Samandi sesori. Good. Kugula pesa ndiwe kabisa. Nanga si grocery. Au samandi esa. Shop yetu ndi ya Lois. Shop nanga mpaka tizidue toka. Au samandi nkao. Muli ndine muzoti muli safe basi. Kina kili chose ndi jana. Okay. Ndemnati super shaggy. Ndi blade blade. Kuma super shaggy ndio mufa mungo mmozi basi. Muzi kajira kusindira na mabodo. Ilango dibasa. Muzika serious bwana. Super shaggy mutenga so wina so komaso ni mafuna so ndi kubase okay. Mukhozo kamwera vanilla kuti blade yo mukhozo kamwera tima mawa. Okay. Osamadera nkhawa iniyo muli ndi ineyo. Tona nito mvesa vina bro. Osamada. Brezo pa. Osamada ndo biscuit mwere wina amene anagwa ndo akufuna ni sodi. Koma ndo tidula. Osadanda. Sukadule shop yako yomwe. Endeni ngokubasa ni jumbo kodi katundu wachuluka. Basa nthaona ngati madam. Osadanda. Kungoti ndo anthu amaganiza zambiri kwa mara samaziwa kuti no chikondi ni mmene chimakhalira. Zinazo zikafika kutene ofunika mukajerere kuno bwino. Abande tukupita. Mana naye. Basi otale. Ndasi mupelekeza.
Funa ndikuperekezesa. Nanga ine ndi ndani pamaso pako. Ade ndikusiye panjapo. Ya, sakau. Mani ve? Kaji ngane kaenda kandu kubuzi. Inu. Wajani? Ne kuzini ve. Hai, umani kona kumani kona. Nyamu gani mzibila? Kete sababu. Denge sababu mzibila. Wani ve? Mwene ndikulungire na mwene. Bese tunabe tusagale. Unarani? Apapo marani. Ndimamperekeza na ninakuuza kuti chani pati ndinakuuza kuti chani ukusera ndota iwe ndamapitani iwe sungathawe nakuuza kuti ukusera ndota waishoshota yola kuika nde pano pa paliona pano ai palibe pali eti iwe tumaziwa ndo makana ukuziwa se ukuziwa asiya izumagulira achita kugula ukuziwa I know everything chicho sinyima mchitika panga ineyo ndaiwo sandonenga tikape koma mese ninapepese unapepese chanu uyindi chanu ase umuja weka umuja weka umaliza baba nduru malize ndikulungire umaliza mimi wa amasa umagwaza zaja zako hizi umwetu umaweka iwe ndo mwekusa kwa bibi zakuoni na Yesu yeno lieka panga walipa Kangani kangono mpaka mfuna ndialuke ndakulakwila ndichiani masira asowe mukola mukuti ndineyo ndakulakwila ndichiani komachoti muziwe wa misala nawona ngondo komachoti muziwe kunja kuno kuyanjali chelo koma siku ndiri mosi msandifuna inewo Anton halo bwana Anton ndinapa kuti munafika unyumba ndabwera nyumba kwanu ndaupezeni tai ndinavona mabuluka hapo ikafanya chaupangeni nkhani ile okay za nyamaroja anabasimenti hede ndikafanya chaupangeni oti tiende tikayiphate ndeni mati ine ndikuchoka hapo ndikupita kuphiri kumapemphero ndikakhala kwa masiku 3 ndiye mwina la follow mubwere ndizakambirane mubwere kuchipa lachinayi musadandaule zimene zikambirane ifari pharira ifari ikuyenda itafufuma pyayo ndinekhaleke tikaiti kuyiphata tai bora mwampesa nyamara tikambirana musadandaule ya mabale mvua haije ya hizo tikambirana ndikabwera super Mwachande? Akusali? Pasta. Ya. Tuyambe ne? Opo. Ngoza maigusa. Kodi. Kama ngazo balazi, tuli busy. Okay.
tikulemekeza ambuye yetu satana atuntonama baibulo limanena kuti amangobuma ngati chanino mkango kuti akampeza wamantha amulikwire amafuna asokoneze ndithu koma mwazi wa Yesu Khristu sumalephera wamasula basi ndipo nopanopa basi kulimbika mwa ambuye zisangalasa yazakwanisa chokhumba cha mtima kaya kina Mwachande ndanza unyumba kwa libani nzomata bwerera ife pano mumwana sowera adangobwera achina andoka ratsikana wawo koma kumene adalowera anthu adongoenda mwa maseremusi ifosa aone kuti alowera kuti osatiso sona adende kunoti tikwaona kuti nditati wawonse aboza titu awandangona kungoti zi amfumuso naona ngoti apita kuti kulikoma sanabwere mpaka pano sanabwere ndipo nopa ifeyo tiloda ndaula kwa basi tilokhumudwa mezo ndizazing'ono kungoti mwatipeza tilikakala katunyamuka tinimkaula mapemphero tukapemphera kamasule maiwa zifukwa zimene kumanazo ndiye zina zimene zikubwerazi ndeti ndimbaleyu nyamuka nditutiwone ntchito tikukwagwira imene musadandaulenso ya zimene zikazipembezera mukhulupirire kuti kumwamba kumakhala muno ndipo tithana nazo zimene musi uno kufunika mamasulidwe kwambiri ndithu ife tikayima nanu mmapemphero ndithu ambuye akudalisira tamasuka anotsopano ndifo masuka mulimbe ndikuti kulimba kulikadya momasuka sili madi atu enda nisoni bwino Koma mphatso alipo? Alipo. Leo asowari. Mutinomola rasiya kuendera nena ngani mukuzina kukangamiza nyinyi zake chomwecho. Chizake rusamanyendera. Kwauko. Koda urani. Ndikudziwa bwinobwino bwanza jerimanyindira koma pano padesidziwa kuda kumapanga chani sanga nasiya kwaya kunyumba chani. Nasiya kupita kwawo. So. Mangwasa. So. Singen. Hey, Chiku. Yes, babe. No, bon. Whoa, you want to go up with a little? So loud. What a surprise. That's me. Oh. Yeah, and I have another surprise for you. Oh, you're Danny. One day we'll be sitting mazim. You must miss another sort of ways. I need to go. In that agweza. But the about 3,750. I know buy it by 4,000. Oh. And where's the 250? Okay. So this is the food. Oh, that book. So let's go. Okay. Man, where are you? Where? Mazim bwenzeleneleni losawona nyengo. Ndoka na tembwerembwe, welcome to my kingdom. Anyamata nikupangani recommend na congratulations pa job ya many months magwira. That was very nice. Mdala uja Dr. Wande maona enda tatana na ebe sikutu azakabwira kuna futi. So hapa kingdom ya minute za ruringa tonse pamoja anso niza kupasana na mapowers not imwe na ine tusawenze tugwina na nchito tupangi control na kururinga yonse kingdom na village yonse ine ni chief Dorido hapa anso nifuna wantu enang futi
ngati wazaswanya nice muzagwine nawe even and cheat cause my powers nikupasani mwamvera. So Ana na nansatu panchiti amene mwagwira na imwe futi nikupasani na congratulation more special na Ana nikudalira maningi cause na mapauzi amene unabwera na kunichosa pa doti ya panepo na kunirezinga futi. Congratulations. So tiwa showing want to move village na kingdom yonse ya Dolito kuti tisoenze pamoja kuti waziwe kuti Dolito kingdom si ya masewe mwamve. Dog standing up bwera ku front na tembwerembe foot standing up bwera ku front. Muzintu zonse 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 muzintu zonse ambuya kalemo. Muzintu zonse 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 muzintu zonse ambuya akakalamo. Yesu akakalamo. Ramo chikoneso jiwi akakalamo. Yesu akakalamo. Ramo chikoneso jiwibo. Abevero atu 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 abevero atu ambuya kodi akakalamo. Yesu akakalamo. Kalamo chikoneso jiwibo. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Ababa ndikumva tiri mkati mwa mzimu omwe kuti akakalamo chili chonse chimateka. Ndikumva kuti pali zina zofuna kupempherera. Buku la 1 Korinto 5:10 manena kuti no ngakhale ife tikukhala mutu. Amen. Koma nkhondo yathu sitimamenya mwathupi. Ngakhale zida zathu sikuti ndi zathu pia. Koma ndi zamphamvu kwambiri mwa mzimu zimene zimakwanisa kugwesa malinga. Kuzula ndi kuononga ndikutenga kusamvera konse ndikukuponya mtende kuti onse akafika pomvera zina la Yesu Kristo. Nditi mafuna tipemphere mu nthawi inoyo kuti no tikagwese malinga zimene zikupangisa kunena kuti no anthu asakhale mu mtendere mmuzimu kudera kwathu kunoko zimene zikupangisa kuti mabanja asayende bwino. Titapemphera kugwesa malinga amenewo chifukwa choti chigonjetso chichani chilimo ndi Yesu Kristo. Popeza zonse tatiyeni tipemphere nikamba ka zimene zizi. Atate mzina la mphamvu la Yesu kwalembedwa mbuye Yesu kuti tikapempha kanthu malinga ndi zina lanu iliyo mmatimvera muzina loti Yesu amene muli Kristo. Mikwingwiri maita kubwera pa moyo watu, mikwingwiri maita kupanga Yehova wonse amene ngerekeza mitenga watu adayika ya dziko latu ndipezera ndekhala chokoleli ndipezera kila chili chonse Yehova chitapatipa muzina loti Yesu amene komana nawo muzimu tikukwesera pa maupulani wasajereke koraba seketelebosa raba soketelebosa baba masoketelebosa mulankuakale kutisikisa manyasi koma muzina loti Yesu ziwanda zimene zikuta pakati pathu Mulungu wanga zisalole kuti pambanani ndini Yehova kulani ndini Yehova ife tikacheze kupanganira nana Yehova Mungu wankulu Mulungu wolemekezeka muzina lanu Yehova palibe soma ina yena usi kwa dziko lino Yehova
inde chilichonse chimene Yehova mwavomereza palibe otsutana nacho. Timvereni sananu. Takhala masiku atatu kuno kupiri kupembedzera zimene zikutivuta Yehova. Tiyankheni. Something is wrong. Something is wrong. No! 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 Something is wrong. No! No! Nina Doritona! Nina Doritona! No! Musalole woipayo, musalole woipa kuti akakhale ndifuna mzule ndikuchotsa ziwanda zonse zimene watikira sana njerekezo kaya zosowetsa wanthu kaya zodwalitsa wanthu kaya ziwanda zanje wa Jehova mukalowerera china chilichonse mukapesule musalole woipayo musalole mulungu wanga musalole muchita chilichonse kuononga mphamvu ile yonse muzina la mphamvu la Yesu Kristo palibe senga palibe ula palibe mawali amene akapindula muzina la mphamvu la Yesu Kristo tikulekeza mwazi wa Yesu Kristo dera loselilo pepo zonse zinayo mbuye tikulekeza mwazi wa Yesu Kristo zikaonongeke zikazoa zonse zituma njoka za masenga zikaonongeke mphamvu yonse ya ufiti tikuiononga musalole woipayo Mungu wa Yesu Kristo lemekezekani noka baba tikwezeni tikulengeza wa masenga. Aha. So, as I was saying, we need to control our kingdom. No! No! Dorito. Not Kusana na Dorito. Atate mulungu waulemerero muzina loti Yesu amene muli Kristo ndinu mulungu wabwino komanso mulungu wamphamvu ife ni nkhosa za pabusa lanu tikuyamikani komanso kulemekezani mawu anu munanena kuti zinthu zonse muzikumva mukapemphera khulupirirani kuti muli nazo muzakhala nawo mulungu tikumva kusimikizika tawulirira mmuzi wanu talirira anthu anu ambuye kukumba kwathu nkoti anthu anu amasulidwe ndipo tikumva kusimikizika kuti anthu amasulidwe sopano muzina la inu Yesu amene muli Kristo monga mawu anu mulungu kwalembedwa pamene pali mzimu anu pamakhala ufulu tikumva kumasuka kuti sopano zinthu zili bwino muzina la mphamvu la Yesu Kristo tikumva kuti pauka ndima yaulongedwa muzina la Yesu Kristo.
Koma mphatso alipo? Alipo. Leo asowari. Ajamaswala kuendera nena ngani mukuzira kukangamiza njini zake chomwecho. Chizake lusamanyendera. Kwangu. Koda urani. Ndikudziwa bwinobwino bwana tederi machizini koma pano padesimudziwa kuda kumapanga chani sangana siya kwaya kunyumba chani nasa nasiya kuda kwawo mangwasa So Singen. Hey, Chiku. Yes, babe. No bon. Bro, you want to go to Little? So loud. What a surprise. That's me. Oh. Yeah, and I have another surprise for you. Oh, you're done. One day we'll be sitting mazim. You must miss and have a sort of ways of one inside. But the payment in about 3,750. I know it by 4,000. Oh. And where's the 250? Okay. So this isn't going to food. Oh, that book. So let's go. Okay. Man, where are you? Where? Mazim bwenzeleneleni losawona nyengo. Atumwana ina ngaba ngezimene zonke. Ndizo. Ndathamanga mpaka befu ntima ngasuka. Ndathengera linyumba. Koma watu ruti. Chikatele? Chikatele ndikawo. Mamesa ninapepesa. Unapepesa jano. Uindi jano. Ase umuja ruweka. Umuja weka wewe. Umalize baba. Nduru malize. Ndio umalize mimi wangu. Umakwazo hizo ja. Zako hizi umwetu. Umaweka. Iwe ndio mwebusa kwa bibi. Bukula wana Korinto 5:10 manina kuti no. Ngakali Phwete kukhala mutu. Amen. Kuma nonkondo yathu sitimamenya mwatu. Ngakali zida zathu sikuti ndi zathu pia. Kuma ndi zamphamvu kwambiri mwa mzimu. Zimene zimakwanisa kugwesa malinga. No. No. Ni Dorito. Not kusema na Dorito. Kangani kangono ngono mpaka mfundi aluke. Kwila nichiani. Umekuja kufundi besira katundu. Mazira Kumo choka basi kwa kumo zi. Kifuja mjoni. Ndekula kwila nichiani. Kumakiza kalabwira anapanda adakandipeza kumene kujago. Linali vuto. Ndachita kuno ndapulumuka. Komabe. Kazi kamene singakasiye osala labwinotu singakasiye pamwe ngono manu ngati mpunga maso ngati ankhunda kuli kongola kumene koko ndikukaleka ngati kazi ngati kamene koko afumu so kuti ngetere Mwachande amene ineyo ndikaze kawe afumu zomukangula ndi ndani indeka chisangalalo amfumwe wendithu ine amfumu tukamba zili choncho asa zimene zinali pamuzi pano banje pano amfumu eti ndinkaze ngai kusowera limosi kula dolido lyako kuti sowesa atu dolido iruyo ndikumanene kuti ati kuti tikhale kula dolido amene mwatsika nawo ndinkaze ngai wakongolera kuti tikhale pasi kula tikhale kula dolido zomveka gula andokhima je kuti kota kumika somo za Yehova mfumu takuzimuka tikunyamuka tukomera nkhani kuti kubwera ndukani Mwachande ati ndani mkazi wake wa iye koma ndikale mkazi wa dolido amapanga iye ujanga khali mkazi katamene zimene zonde kuti malonda agulana pamene munthu alipo ufiti uye agulana malonda pamene ati ngacho omwewo apangane zoluka zachizo osati uyiya ine waine uyu Mwachande ndanko amene ino dolido ndithana naye ine mungotise inu mutana naye mwamva mungotiphe ndithana naye dolido amfumu ndikunyadile ndithu inuso ngoma kufuna nizabwino ineyo ndine ndikuza nibwinobwino apa ndikuza niboduka mphepo anapata amene
Ari doli dokwa sowetseyo. Wakongolera wiyo kakhala sipaka uyu makazi wa ine. Yonga mulo ramenu jai. Azidi kwa zachani. Tabela ntakali basi. Chemwali. Chemwali takani basi. Kani basi. Agogo kala. Tabela takani basi. Alipo Mungu alipo. Nduvuzana alipo ndito. Ndipo yenu. Ndipo ndiwo chikhalire. Akanditsekere jibu. Ana amene zimenezo. Angatsekere. Ndiye mabodza amene. Afumu zolo ngasikira kuno kuli Mulungu. Antu kumangokhala makusa pempeni. Ine. Akusana bwana utakafa Mulungu atimukhululukira amene. Ndikulicha timandefutu. Tikalekesa yapa timandefutu. Zifambazi zimiluka ati. Kawenga zimene. Kawenga manje. Ili mafumu amasekere mwasawa. Ine. Atakwati tili muzi tibadalira mafumu. Anabada. Inanganitekere ine. Ukuzani umabwana ndifu. Ndileka kumphulitsa ine. Ukuzani tamfumu. Chibwaneti. Afumu sipezo usateke. Iwe Mwachande, ile zime sizingatheke ndine. Zibweni mafumu kama kweli kweli. Ndabwera. Ndilibati. Mwana ngatitapita. Ndi ukanikwanyi bwanji kuti iwe ukungwira mene kuti chani. Iwe ndonga. Ndikuti ndili pano. Mukona kuti ndikuti ndili pano. Komulagala ndani. Ufumu Mkazi wa ine ndikuzira nyamata akupopole. Komulagala ndani. Ndikuzira nyamata akupopole. Sanzukuze mutu iwe. Nyamukatie zipiti. Unali. Mawina. Ndikulira uko. Uyo. Uyo. Hizo. Kolondi yangane. Komulagala ndani. Uziona. Kureko ufurata kulisa uziona mwali mwakula mwata. Sasa maota alimbaso kwa maroko. Mwaja pakwana. Hello. Tieni, bye. Osabwera so. Wawo, hayaya wawo, hey, ima pamwepo, Rose, ine si munthu wamasewe, ine ndi ng'anga wamang'anga mdziko lino la Malawi. Chilichonse chimene iwe ukufuna Rose ndachidziwa kale. Ukamamva Dr. Liwonde amanena iyi, pakali pano ukufuna utabwirana ndi mamuna wako Mwachande ndikunama. Mwachande ali ndi mkazi wina zimene zokuziziwa, ndipo ine ndi amene ndinapangisa zonsezo kuti Mwachande akhale ndi ameneyo. Ine ndamwe ndi amene ndili ndikuthekera. Walimva sasa? Yandikira pano Rose. Ukufuna kuti Mwachande mubwererane? Ukufuna chithandizo? Ndikuthandiza. Gwirani yake Rose, mukufuna chithandizo kapena iye? Bwanji mukupanga masewe? Osalandira mankhwala ngati mukulandira chibwete. Mwanimva? Mulandire mankhwala oti akuthandizeni. Gwirani molimbika Rose.
tengani ine si munthu wamasewe ine ni ng'anga wa mang'anga isi isha machirumu ishi nchawena ubani wena the monkey is true ndakupasa kuwala ndakupasa mphamvu china chilichonse chili mwa iwe Mwachande kakakuona mwa iwe ndiwe mkazi wapamwamba ndiwe mkazi osiririka kwa Mwachande ndiwe mkazi opeleka chikoka kwa Mwachande wandimva pita ukafika utengeka ntengo kamozi kumankhwala amene ndakupasao uike mmanja upeperere ntengo umozi uyenda ukafika kumene kuli Mwachande akakhala ndi chikoka cha iweyo wandimva tete Rose pita atia na wora inu kinimbotere wawo ayaya walakwe ayaya wawo ayaya ngoma mphatso alipo alipo ndewa sowari mudzinomolarasiya kuendera nena ngani mukuziya kukangamiza nyenzi zake zomwezo chizake lusamanyendera ali kwauko kudaurani ndikudziwa bwinobwino bwana tojeri machizinzoma pano patesikudziwa kuda kumapanga chani sanganasiya kwaya kunyumba chani ngasanasiya kuda kwawo mangu asi Singing. Hey, Chifu. Yes, babe. Hey. No, bon. Wow, you want to go to Little? So loud. What a surprise. That's me. Oh. Yeah, and I have another surprise for you. Oh, you're done. One day we'll be seeing Mazim. You must miss and have a sort of ways of one in Taiwan. But the payment is about 3,750. I know buy it by 4,000. Oh. And where's the 250? Okay. And so doesn't get food. Oh, that book. So let's go. Okay. Man, where are you? I'm going to town. Where? Mazim bwenzelenileni losawona nyengo. Chilotaka kuliko maisha. Ndinda mari. Uneso. Ndikangoteka ndalama kubanki uko ndopatseni. Uneso. Olala mwanu amanoso nkani imene kuti fena izali. Ndakuzoti ntima malo. Mwachita bwino. Ulendo uja ndabona mzindalama. Ndindango zikutropa. Ayisuko mukwambiri. Ndikagula amene afunikira. Chimanganso pamene. Ndimadzira masungira ndalama zonyengo iyi. Mwaona chipo. Anabana. Mwabora kale kuti mwadzimute. Kana ala mwana tu mali. Tu anati panchigo. Asikala mugoreka. Hayi kuna kompa. Ndika kuti chikiri. Eya. Tete chipita uko. Nuso ndiye pamfu mwideso. Pangone. Ndipe pamfu tingochireka bwa. Ndende chisweka anga. Ndala kamuka kula. Tete kisengo sibana. Ala munde muri nyonga. Ndipe pamfu. Omwe nangasi anawo atapita mmaholi. Bana basenza bichi. Ama yitu nakanditani. Kuti akone nsanga lero sila urgent Friday mara sabati. Kotera nkula bwino anabanda. Mulibe mpamvu imene. Ndikundobona pamfu imene. Ayiboza chimwene munakweteka ntsika. Sikana kwaya. Kukalamba nkufuna. Basenza urgent dish. Ala mwameni. Takhala ni hapa. Ndami ajina. Achimwe. Ine. Kaya mukambira na ziyani. Kodi tukwambira nchiyani ngati uzobisa. Kaya. Zija makamba inu ziya za fertilizer kuti waperewera. Chabwino. Awanso akamba chimodzimodzi. Ndiye ndikuwauza kuti mwanena muyanga wankhonde. Paja kuchanda apanga dzindalama. Ndiye ndangoti po. Ukasunga uchitira nyengo iyi. Nzeru. Apanga nzeru apo ndeni. Fertilizer munene mene mukumfunira ache mwaliso anene chimodzimodzi. Ngati chitogawana. Palipo chogawana. Ndikatero ndikagula soti marumba tachimanga. Munda uja tuyakazi ndiye ayikulu imene ikali. Awaso bajali ndifireka ase. Tipanga zonsezo. Anena chimanganso galamutidza idzabwerera apa kutsitsa. Ine ndifuna folo. Ndokuza. Atafuna folo. Marumba afo fertilizer. Sinkhani imeneyo. Sinkhani imeneyo. Koma tsopano kodi nyamara alipo umu? Mwachande. Ivo ine nduri ndichoketu. Amene yakhangara ali momwe. Mwachande.
Mwachande. Ali momwe yovomera. Tabwera kuno kuti he? Avomera. Sungane kuti wala. Ankulu. Ana masuku wano. Mese na mfumo akwira nani? Wachita bwino bwero. Ankulu wanu ya. Muli remote yet? Chimene ndakufunira. Chimene ndakufunira. Ndilankhula kuphambala miziwiri mwala umodzi. Nonse mmene muli. Ndiya mfumu. Takhala ndi pansi. Sule mumene wekwamba ukhala pansi ndipese. Ana yawa ndikuafuna kwambiri. Chifukwa ine ndikabisira mawu ndawapha. Mvetsa yese? Zona. Mkazi uyu akukhala pamudzi pano. Tonse tikumamuona. Nthawi yatalika imene akukhala pano. Koma vuto pene kubwera mponena kuti iye yarino wadwala kapena kugubudu. Kodi idzalowera nayo kuti nkhani? Balide. Ndikufuna mupange dongosolo. Mwamva? Mukonze. Tsono dongosolo labwino. Uyu afotokoze za anthu akwawo. Kuti ine ndipite kumeneko kapena tikuze munthu apite kumeneko akambira nako akwa iwe. Mwamva? Antakera adabwera kale pa. Anti yake? Kutalata. Nditutu kutakwenda iwala chimelo kusa. Kale adabwera kale pampa. Azakhali yake? Nosafuna zomwe za dongosolosa. Zongo dzalo wanazi ayi. Kukusa. Mena kutala mkhata kapena mna azimva tsiku limene lolo. Ndipo na iwaliratu iwaliratu kuti ana abwera zikali. Kuiwala kulibe mankhwala. Iya. Inu sanga kuuze mulingana na mali. Inu mwira zinthu kuti zifike potere pakati papa. Afumu. Tiene kunyumba kwanu. Dikatani. Tiene kunyumba kwanu. Ana kumene kuja kuchima ucha. Dolido peka misala. Dolido. Wapengera tu misala. Una zona. Misala yenye misala. Una zona. Dolido. Ndipo Ndipo Mulungu wakulu. Wapengera kwa kumwamba ndicho Mulungu alipo. Inu muganize yewe uyu. Inu zimeza chitika. Ndapake unango yamba mpezi zingani kena kuti kona super zezi kusweka basi yes dolido japana ambuye abanye ndiye mfumu abanye katundu basi pengera ngalo iyi bayifumu basi Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. afumu bano musadda ndaule yesu ya ankulu mwaona ngata kumatola makoko anthochi tizuza muti muno kuti zuza Alo, Mwachande. Kasa bwera bamuli munda. iwe unakubati Mwachande. ankulu chani Ndi chani chimene kupanga. mafuna kuti paki chani pakumba mafuna kuti paki chani wanga wakali kale Mkazi uyu alipo. basi katharako wanga ndi uyu Apa mazo. amaifu manduka pano kitaje mafuna kuti paki chipongwe pamwe Nanga uyu. Chifukani kukhala moyo wopepera chona. iwe Rose ilineo pale kufanya paki Simukuona na. amafanya paki chipongwe pano kama ni paki chani kaya Chemwali. ndimekuona kuti Inu chemwali. Mukuona? bye bye dola na tatara Kuona na ndani wewe. hakuna tatara basi Kuona na ndani. bino yo kuona zinthu zake. Na koma mphatso alipo? Alipo. Ndio wasowari. Ajana rasa kuendera nena ngani mukuzira kukangamiza chizake chomwecho. Chizake rusamanyendera. Alikuwa huko. Kuda urani. Ndio kudziwa bwino bwana hede kumachiti ngoma pano padesi kudziwa kuda kumapanga jani sanga nasi kwa nyumba jani. Nasa nasi kuda kwao. So Mangwa. So Singen. Chiku. Yes, babe. No bomb. Whoa, you want to go up little? So loud. What a surprise. That's me. Oh. Yeah. And I have another surprise for you. Oh, you're done. Kwanda ule mbasile mazimu. Yo mazimu mesandava zoda aweza kwanitsa iwe. Inde akweza. Kwanda bayamba ineba 3,750. Pano bayi ba 4,000. Oh. Ngweza do 250 yoka. Ndio. Ndizo ngandivude. Oh, that book. So let's go. Okay. Man, where are you going? Nikuletha. Where? Mazim bwenzelenileni losaona nyengo.
Inu mkudabwa chani? Zakalekale zimenezo. Apa basa tenga mfumu akalowa nyumba yao. Chachina ndi chani? Adwale ndio misala. Ai. Apengera kupenga. Yetu. Kupenga. Haleluya. Amen. Zazikulu zichitika. Iya zachitika basi. Zachitika basi. Super zibasweka kuphulika. Mwamba. Ambuya ndi abwino. Ndili mawine. Ndili mawine. Apa ndo wabu nyumba. Apa ndo kwa nyumba kwathu. Apa bata kusibikiza na mfumu akalowa nyumba yao. Sija timapempherera sija. Mulungu analankhula kale zonse mfumu mulya. Anatilankhula tili kupiri. Chizana wakhala kukamba titu kuti munthu omwe tasopano chichitika. Inu limbani mtima Mulungu akumenyerani nkhosa. Pali zinthu zina zimene zinangotheka. Popanda kukhulupirira. Chimangofunika ndi kukhulupirira Zipereke. popanda kuja sikuthika kusangalasa Mulungu. Khulupirirani nditu. Chitetezo cha Ambuye chili pa inu. Ngokumangira nilinga. Izi basi zakukhala nombiri. Usabwerera kwa mwini wake ndipo abusa ule ikamalize nawo mapemphero amene tinali nawo. ndi ambuye Bali bwanji tibwerere ku nyumba tikamalize mapemphero amene tinali nawo kuti zazikulu zimene zachitikazi zipitirire. akaoneretu nyumba. Siyapeteka muchokoza kaimo. Ndipo mene mulankhuliramo a prophet. Ine ndokonzeka. Musamaha kuliye mtima yangu yomweyo. Amene itu ndiye Mulungu. Mulungu sije Mulungu ni Mulungu. Ndio kupita kuti. Ukupita kuti iwe. Ukambirana nina ndineyo. Yokunama atu. Kodoma ndona ngati nopepera si choncho. Okay, chabwende Paul eno kundiziwa. Okay. Ndipake ndabwera kuti tikambirane. Tikambirane ukambirane ndini kuti chani wewe? Kuti chani wewe? Iwe watani wewe? Wala kwa chani wewe? Ukambirane ndini wala kwisa chani? Ndiwose ncho mwala kwisa. Ndikukhulukira wala kwisa chani? Ndikukhulukira wala kwisa chani? Okay, chabwino. Okay, chabwino ndopepera se. Ine ndopepera se, wanimva se? Ine ndopepera. Wanimva? Ntakumenya mbama tu iweyo. Wanimva se? Okay, chabwino. Okay, ndikukhulukire newe. Okay, kwanga sindikuza kuti ucho unabwera kumusegulira, wanga sindikuza zimene. Ineyo. Wanga sindikuza zimene. Unabwera kumusegulira. Wamva? Ndina loko mumu. Wamva unatenga makiwa musegulire wewe. Iwe numa umaganisa bwanji kweni wewe. Ine soposa kukukwatira. Wamva sei iwe? Iwe. Okay. Umandikonda eneyo. Okay, chabwino. Okay, chabwino. Okay, chabwino. Umandikonda eneyo. Kuyambira kale. Ndokha kuti mandikonda bweso kumenda ndi amene ujayo. Munango kumane. Kukumana unde kupaka necho nchichi. Kodi kachingati nokukusuzura. Kachingati kumene. 2 weeks unali ku. Nali kunyumba. 2 weeks unali ku. Nali kunyumba. Okay, kunyumba komo kunenako. Nakuyangana kumene koko. Suna peseke yuko. Ndipo zofala somona afala we sizi nakupesa ndafu. Wanimve. Kodi umafuna zikuchitira chanu suzu kunima kukonda. Mazimu ninakulembesera. Chili chonse nimakuchi ukadwala umapita kumene kuchako. Iwe ufrenza chite chani ine kweni. Ayo ndikupweteka tu iweyo. Wanimva? Iwe ndikupweteka iweyo. Ndikolowa nyumba munsa kupeza swapa papa. Wandipyesa ntime wanimve? Ngandi kupeza wewe ndikukhuluke. Upita konkuchi okambira nitani. Ngandi kupeza bae boss waso wanimve? Ine so pusa tu ine wanimve? Ndikupeza pamene po boss waso. Ndikukhuluke kuti chani wewe. Ndikupeza pamene po wewe. Ukuli majabwa.
Amen. Amen. Mulungu apitire kusamalira. Mulungu alemekeze. Musakalire sonka. Ziko mwa Mulungu alidiro basi. Nalisika kwa basi. Natokoza kwa mbili. Nalisika basi. Jesus Christ. Out. Stop. Out. Amene itu ndi Mulungu. Woti tikampempha basi bezero zachitika zimenezo. Apitire kulandira kwa Mulungu wankulu kwambiri. Ndamina mazunza wanthu amene. Ndi amene iyo. Akutero. Basi choipa chimasata mwini. Zemekeza Mulungu. Mulungu yakawapempherwa. Amamva Mulungu. Koma mphatso alipo? Alipo. Leo asowari. Ajakumaswala kuendera nena ngani mukuzira kukangamiza chinhu zake chomwecho. Chizake lusamanyengera. Kwangu. Kudaurani. Ndikudziwa bwinobwino bwana ede timachizinthu mapano padesikudziwa kuda kumapanga chani sanganasiya kwaya kunyumba chani nasanasiya kupita kwawo. So. Mangwasa. So. Singing. Chiku. Yes, babe. No bomb. Bro, you want to go little? So loud. What a surprise. That's me. Oh. Yeah. And I have another surprise for you. Oh, you're done. One day we'll be sitting mazim. Your mazim mesanda vazoda aweza kwa nitaiwe. Nde aweza. But the about 3,750. Pano buy it by 4,000. Oh. And where's that 250 okay? And doesn't get the food. Oh, that book. So let's go. Okay. Man, where are you? I'm going to town. Where? Mazim bwenzelenileni losaona nyengo. Tukama zili choncho. Asa. Zimene zinali pamuzi pano? Bwanji. Pano? Amfumu, eti ndinkazenga kusowera limosi. Kula dolilo lyako. Kuti sowesa atu dolido. Iruyo ndikumanene kuti ati kuti tikhale kula dolilo. Amene mwatsika nawo. Tinkazanga iwakongolera kuti tikhale pasi kula dolilo. Zomveka? Gula anthu okhwima. Anthu okhwima je. Nde kuti kota kumika sumu za Yehova mfumu. Takusunga kunyamuka kuti komera nkhali kuti bwera. Dukani mwachani. Basi. Kusijiwa Mulungu. Ndabwera. Ndili basi. Mwana ngati tapita. Ndi ukandikwani kwanje kuti cha iwe ukungwira amene kuti chani. Iwe ndo ngati ndikuti ndili pano. Mukona kuti cha
ndili pano. Komulagala ndani? Komulagala ndani? Mkazi wa ine ndikuzira nyamata akupopole. Komulagala ndani? Ndikuzira nyamata akupopole. Sansukuze mutu iwe. Nyamuka tiye zipiti. Unali. Mawina. Ukufuna kuti Mwachande mubwererane? Ukufuna chithandizo? Ndikuthandiza. Gwirani yaka Rosi. Rosi, mukufuna chithandizo kapena iye? Bwenji mukupanga masewe. Osalandira mankhwala ngati mukulandira chibwete. Mwanimva? Mulandire mankhwala oti akuthandizeni. Gwirani molimbika Rosi. Umaenda ari mutu chauluka chimadera. Iwe ndiye kutula motishani. Iwe mene ndakulira ine muzona nzika ndikusakasaka. Mafusazi zako kuti ndiye ali kutipo. Zona kuti iwe kweni mwa Mwachande mujofuna Mwachande. Ine nzika fika kwa gogo nditumaka kufusa iwe mutu kulukulu ngati iwe. Kodi iwe vuto lako ndi chani kweni? Kandi yankhe samango ndiye ng'ana. Nakuuza kuti ine ndino business ndimapita ku Mozambique, ku Tanzania, pa South Africa pompa. Kulazi muna ambiri mbiri. Mene ulili iweyo. Ndi mamuna wina aliyesa mina ngati kuti ani kukufuna nkukwati wanapo. Osati amuna wamba ngati Mwachande mmene ali. Mwachande mujo mufuna Mwachande makamaka. Inuyo mene ine ningasowa. Inuyo mbasi mwene mwakuliye inuyo. Mabwa kumene kuchoka kumakalata. Mazara ngati ndani. Inetu ndine mbale wako. Ndi amamva zoti ine ningasowe. Kodi kumene kuchako nali kuchoka nakhala kuti unadwala. Anthu achasaka nandifuna ine. Ine ndine mbale wako, iwe ndiwe mbale wanga. Umaganiza kuti ndingamakhale umumu iwe uli kwina zoona zimenezo. Tamusiye Mwachande upeza muna eni. Mene ulili iweyo mene unakongolera iwe. Tatembenu kamina sumadziona. Inetu ndimakuona kuti iwe ndiwe chinkazi. Mwina sudziwa. Mupeza muna eni. Sakupindulira atu amene ujayi. Sakupindulira ndikuuza. Chipendi machifuna lechi pa Mwachande. Wati chani? Jona ni Mwachande wako. Big man. Amwenesu. Nanu soru mwamiyata soru bena pake. Nanga big man ni mazota baba. Simungalipele kudusa. Nanu somaja kanga tuli mukutawa zina zake mmuzi muno. Nanga simungamenya mission. Siwafa menya mission tu pa deni. Azofunika. Makumanda kumbali. Magemu sili maselera makwala. Mwene zovuta. Zabo bobo. Zabo bobo. Sizikuteka. Azikuteka bobo. One kwa azitolera. Jakuzana kuti nakasitaje ni madwala kwa pano. Andasitolera bobo. Zofunika ndizimene. So wewe upeseka weka nzako ali kuti. Ifana meno nalo kusudi ndizitolera kubwera. Akubwera kwa mpano. Nditana. Zimene zofunika ndizimene. Zakuti mafana meno ajawa. Meno munangu kusoma muje. Abigirani muve sasa. Gwira ntchito ndipo mukagwira ntchito zimene takupangireni inuyo simuzakhulupirira so mpaka nakalekale. Big man dikirani fasani. Ode zimene unaonesa kape ameneyo wanapanga zinthu zachikape kwambiri. Wanapanga zinthu zachikapetu
Kutaka kuti ndakumanayo kunsewu. Kunyamula zima bread zina zake kumandijesa kumandimwesa zithobwa zina zake zosakhala bwino. Then ufani ngomuonesa kuti ine ndi makwale. Mwina makwale sama mudziwa. Iya eme timuonesa. Mwina zina la ine sakulidziwa bwino pano. Wafika kwati? Ndili pano se. Fana jana mini. Akone kwenda achipona tagwira ntchito. Uzana mini nthanana. Temana chiswambia ndindani? Ndamene ndafana kuti akuziwika popo. Amweni. Ndamene nimembo kuzana. Amene agwira ntchito popo. Yes, big. Yes, so is the ball. Haza bwino. Habo ball. Zabwino. Ya. Magwa. Atamanena acha ndamenewa. Big man acha ndamenewa. Ndipo amwena kuzunzika. Mudzi muno. Amwena wafana. Zimene apanga. Kwagwira big man wakwachisizi babanzi chanchani wapaka matope zindizi. Amwena apanga nkhaza. Ndewo komano. Mutafusa kulimba? Iya, zilipopozo. Iya, zilipopozo se. Zandalama sinkhani. Ndrama sinkhani. Chimene ndikufuna ineyo ndikufuna kuti mungomuonesa kuti ine ndi makwale. Mwina sakundidziwa bwinobwino. Zikakhaza ndrama sivuto china chiyonse ndikonse. Mwenezo? Ndikufuna mungomuonesa munthu sikuti mumuphe. Komano ndikufuna mungompasa zilango zina zake. Kuti akamakhala azizodifendeni dziko. Kodi fana kusiwa muziwa? Kulinda nzira. Aja kakufupikena kale. Kufira masuka. Nali ndaminyanda akula kose kuja ino. Neso namazo ndipanga. Feta kulira muti? Mumu. Iwa nkhala tobwera kuno. Tauzani tunangaonda tione kuti apanga bwanji. Iya ndimene mvira zonse ngapita nawo kale. Tauzani yamufuna kena kasi. Silingangola ina sukuti tikaone kuti tikachawanje ncha. Zinyamula kai mafoni. Okay. Nakasufuna kupanga zina ndizina kukira matupi wa zancha. Nzeru soru koma. Tusangukira masefu pano ndi magazi kozo kabwera umene kuja ndi moyo kapena kupanda moyo. Ichi ndi chiyambi chokha. Chiyambi? Ndikufuna kuti mukagwira ntchito mulandira zazikulu posera pati. Pali bwanji bwana. Apapa ronde pali 5000. Aba satisfied. Ichi ndi chiyambi chokha. Ndrama indi ufa mungogula mayenisi kuti muzilumikizana bwino bwino. Koma zazikulu ntchito ikangogwirika. Ndipo zimene timpangezo. Atimenya stone kaka. Stone kaka. Chimene chikufunika chimene chocho. Amweni. Akulu ndakukhulupirani kwambiri kuti mukhoza kugwira ntchito. Iya ntchito igwirika. Mukapanga zondidalisa ineso ndizakudasani kwambiri. Iya ino mungofasa muzungangana ifeyo. Muzungangana ifeyo. Ndrama zambiri izi mani mwati watsazi. Atawa akangogwira kuti kumutu ine ndikagwira kuminyendo. Okay jabu. Gwira ntchito. Tona mezi ngapangire. Yusuf. Ndakukhulupirira kwambiri wa. Bwana ni musadandaule. Gwira ntchito. Big man, wadi big man ndani? Okay. Inuyo. Tikumana basi ndikasegule shop yanga kuti. Ndipo afayira kuzani kuti big man. Fana uja famenya stone majuba. Sasa ndika sukuti ndife. Chikufunika. Kwa feti gwira ntchito. Chikufunika mena kuondera tumaziziwa. Okay. Ababa mukakhodi mwalumikizana muti peza kushopu yaine kuntunda kwa. Chabu. Takunyaliani. Andemo ndipo. Takunyaliani. Sure. Enda basi. Sende mofurika yayi. Muzana masuka. Walifeo tikuthandizirani zimenezo. Ziko ngombi. Osadandaula kwambiri. Sure. Sono se. Yes. Ndizimenezo zote. Mene tauzira bwana je. Fidi gwina ntchito utani? Yotamandika. Kwambiri. Koma chimene tizipanga. Tizichedosa pang'ono ngubako. Ngasinkhanidia. Yatola ichatu kuona bwanji. Tsono wende machido ake pamene. Koma mphatso alipo? Alipo. Leo asowari. Ajamaswala lasa wendera nena ngani mkuzilia kumkangamiza jinsi yake jumuiku. Chizake rusamanyendera. Kwangu. Kuda urahisi. Ndio kujiwa bwina bwana ndio majiji ngoma bano bade kujiwa kuda kumapanga jana. Sanga nasi kwa nyumba jana. Nasi kuda wao. So. Mangwas. So. Singen. Jihu. Yes, babe. No, bon. Wow, you want to go to Little? What a surprise. That's me. Oh. Yeah, I have another surprise for you. Oh, you're done. One day we'll be selling mazim. Your mazim mess and that's what I was up on it. I will. But the payment is about 3,750. I'll buy it by 4,000. Oh. And where's that 250? Okay. And so doesn't get food. Oh, that book. So let's go. Okay. Man, where are you? I'm going to town. Where? Mazim, bwenzeleni losaona nyengo. Afrika kumezi kusikilisa bwino. Kumanthali muje dantani muntu masamba kake.
ndakuzoti mafa uzikuzi sabwera kaini ndikhoya ndiva sio lo isoma zali nesikape Nimaziwa. umaziwa izi zinto upanga zinengopangira kuti ndimakonda kwambiri otherwise ndikazangomvaso kuti you're involved mu khaidwe ina lachi it's when you're going to know my true colors Komati zinazije zinangochitika. ufuna uzina maso Hayi sindunama. pa zinthu ziyezo zinachita kuziona ndekha pena zinazo ndimaona ndekha kumachita kumva ayi koma ndingonena kuti ndikazangomvaso usadziwa kuti nolega ndotereti izizi chabwino ndamva kupepesa wako ngani yatha koma ndikazangomvaso Lois nayeso ndo amidedo Ndikuziwa. oho pena pake umuntu kumankonda mamuna asati kunkonda ifrandi zina zache kumankonda kufati nomwe ankonda mandive ndeve matenga ngati mawaliya kapena matenga ngati anthu ovuta chifukwa chakhadwe lanu nekonkola kwisi nenkhaniyo yatha ndamva chabwino wese ndiwaliya nakuza utamuza yona atakuza sunazengereza wati ndipanga basi Nanga ndizengereza. Soneza true love ne Yes. Wata. Ena mangu kaongogera. Kwanza kwenda muonesa wadzoni noleka. Koma simna Abidiliza ona kumpeleka kwa jana. Ile unikampeleka ndio ukanamva somo zino kanatekeseka. Ndabidiliza ona. Sabidiliza. Tizibira we should go for a picnic. Yeah. Terembe nikando. Aha. Gasoliega sovano. Ha? Ndio sibezeka ulindonga ndonga ndanthu ena iwe ndakubaya. Ndizibira. Yes. What did you do? Nesa kuphila. Kumwa yokusamba ndikusamba bazipita kumwa tiye ndipite ni town. Town sikulina. Kodi mmatipwekesa banje Hayi so town mina ngatononge ndrama. Kwadakale. Kodi ndononga ndrama bayo palinkhaya. Ndipileke kumene ko. Alright, nditidira kuno. Muna khoma kale to pakhumu. Iwe takhoma kale ndobujani. Yeah. Aba uje. Kusiwa ase. Ati andaniso. Bawo no laba kazi ni. Iya. Iwe. Waji bwana zako zubina. Dozi chen iwe. Ndiole dosili. Ego. Mwisho Mwachande. Iya, iwe no. Ino kwanza. Choka hapa. Rose. Nzuko. Nzuko wachani. Umvesese nzuko. Iwe muntu huyo? Iwe Mwachande. Mwachande iwe. Mwachande Rose ni nzuko wo dadi. Ni nzuko umene wo. Mwachande. Ni nzuko uzimfema ni nzuko. Zako inayo. Dakamba hizo. Nzuko umene wo tukundo zako hizo. Anti mulibwa? Sikunuka imbe bweni. Hawakutoa jana. Ini. Sie nao. Zilipo zimene wakana. Hati kachani kaya zao. Sie. Ndi wala? Ine Rozi. Iwe takumbukira. Ine Rozi. Sindikumbukira. Kodi pano kwa uliko? Makhacha pantunda. Ine Rozi. Chabwino. Okay, wende bwino. Nandisovende bwino. Okay. Sizukwado. Mwachande! Mwachande! Mwachande naiba!
Jeje ringe titi finance. Iya, tadi gak kan. Kuti azuri fe na fuso fe madolo. Tumsi chikala. Chikala checha. Aziwa kuti na fuso madolo mu. Panga tunanga. Amo kuti one. Uzafana. Ndinkaulisa. Titani naye ramini. Tana naye mwe. Ndio tidzisalenge. Iti mazi mezi tisiya pomba. Akamacho kumuna mfa yako. Azili pati. Azili zeziko nyambalo. Okay. Waniva? Mene nyatu na talemba me lembe kwa shoshola kwika. Washusha? Yola kwika. Washusha? Yo la kwika. Kwika. Yola kwika buno bwino lembe joncho. Horio. Tibiranso. Horio. Tibiranso basi. Azibesa basi. Yazibesa pomwe. Tiye kachiponya. Omweko kachiponya. Samunyengelera nsale. Ajibeza nyumba momwe. Wamba se tete lo. Shoshola kwika mwe. Na koma mphatso alipo? Alipo. Leo asowari. Ajamaswala rasi ya kuendera. Nena ngani mkuzika kukangamiza jinsi yake jumuiku. Chizake rusama nyenjirira. Alikuwa huko. Kuda uranga. Ndio kujiwa bwina bwana ndio jali majiji ngoma bano bade kujiwa. Kuda kumapanga jana. Sanga nasi ya kwa nyumba jana. Nasa nasi ya kuda kwao. So. Mangwas. So. Singen. Chihu. Yes, babe. No bomb. Wow, you want to go to the deal? So loud. What a surprise. That's me. Oh. Yeah, and I have another surprise for you. Oh, you're done. One day we'll be selling mazim. Your mazim mesanda vazoda weza kwa nitaiwe. Inde agweza. But the brand about 3,750. But nobody by 4,000. Oh. And where's the 250? Okay. So this is going to be Oh, that book. So let's go. Okay. Man, where are you? Where? Mazim bwenzelenileni losawona nyengo. Yona! Mayona sangapa ngezi. Wait. Yona! Wait, hey makan. Hey. Amaine, ase upa chan, ase ini kamu dona mbari dona. Nani dia na bela? Dona kan. Ayo mbak Kudijan. Mbak Kudijan. Uri washosha. Yola kwika. Anga kalali ndana ni. Oh. Akusela ndini makwale. Na yeso. Okay, terengam. Zongwambiri amainda bambo. Tikuthokozeni mwapadera kuti mutamva kuti kwa fumu lero kuli mwambo wachisangalalo kuti zovuta zonse za muzi muno tathana nazo mwalolera kusiya zintchito zanu tikubwera zakhala nafe pano lero. Kuthokoza kweni ngati mudzi tiwathokoza amalikebu ndi timu yawo chifukwa agwira ntchito yopsa kwambiri. Ndingathe kusimikizirani anthu muli apa inu simungaziziwe koma ine ndingathe kusimikizirani ndine mboni. Munthu nendatengedwa ndipo ndinali nawo konko ku kampuko zimene zimachitika kumene koko zakuti ndizatembenuka sokhala munthu amazuwa ndi mulungu wetu. Abwera ndi wabwino. Ndipo afumu tirape. Udindo wanu wa bodyguard uja ndinasiyana ndinu pamalo malo ake ndi omwe ndinali so bodyguard wa Dolido pompa anonso pompa. Afumu ineso ndinali pompa. Zonse ndinali bodyguard a Dolido. Zonse ndinali.
koma pano likamafika tsiku la lero kuti afumu zoonadi alowa nyumba mwawo ife tingoti mulungu ndiopsa. Ine afumu mundilole ndisanapite patali ndiwazunse amalikebo kuti atitsimikizire atiuze kuti kodi alimbana nazo zotani kuti afike pa saizi iyi. Amalikebo nthawi yanu manya amalikebo mulunga ambuya amayanga. Haleluya. Timba kolasiro. Muri mphamvu mwa Yesu, mphamvu mole mphamvu mwa Yesu watu mole mphamvu. Simuiziwe. Muri mphamvu mwa Yesu, mole mphamvu mwa Yesu watu mole mphamvu. Yesu wadiuza wadi muli mphamvu. Yesu wadiuza wadi muli mphamvu. Haleluya. Amen. Tukhoza kuyamba de. Tifalitse utenga. Tifalitse utenga wake. Tifalitse utenga. Tifalitse utenga wake. Tifalitse. Yesu wadiuza wadi tifalitse. Yesu wadiuza wadi tifalitse. Yesu wadiuza wadi tifalitse. Yesu wadiuza wadi tifalitse. Haleluya. Ujeni zoma kunena ndoka ndizoona ifeyo ndi mbale uja Pastor Kajao mukudziwa mudzi muno munali zovuta zambiri zimene zinali magawo kwa mfumu wa ndani ndikubira ambiri so ambiri anakhuzidwa mu zimene ziji koma chifukwa cha china chilichonse chili ndi nyengo mwe choyikika mu nthawi yake chifukwa chakuti ifeyo tinakhala nthawi yopembedzera ndipo takwaniritsa kugonjetsa mavuto amene aja akuti ena anasandutsidwa mbuzi ena zambirimbiri mfumu kusiya kulankhula kusamutsidwa pa nyumba pano chifukwa chakuti amachita zimene zichapaiwo woka mwina samagwa mmagawo ena mwina muzitsamba chani panapeza kuti zifika zimatipinga koma tsopano atayang'ana atachita focus pa mawu a Mulungu ife tapambana. Amen. Ndifuna ndikulimbikitseni nonse muli apa mavuto amene mukudutsa nyengo zimene mukukomana nazo mukayima njipa pamaso pa Mulungu mudzapambana. Amen. Palibe chokanika ndipo ndifuna ndikuwuzeni utumiki wathu tsopano ukukula kuchokera pa tsiku limene tagonjetsa kuti mfumu abwerere nyumba yawo. Amen. Inuyo mukhale anthu olimbika komanso mudziwe kolowera ndi mavuto wanu. Musamakhale pa dziko lapansi pano mukakamira pa dziko lapansi. Chifukwa palibe amene anapambana akukakamira pa dziko lapansi. Komanso palibe anakhumudwitsidwa atakakamira pa mawu a Mulungu. Ndifuna ndikutsimikizire palibe angakhumudwe nonse amene dziko lapansi lonse limene wakakamira pa mawu a Mulungu adzapambana pachedwe pasachedwe koma amapambana. Haleluya. Amen. Ndifuna ndikulimbikitsani kuti mukhale nji pa mawu a Mulungu. Amfumu ndifuna ndikutsimikizireni mukakhazikika pa mawu a Mulungu mupambana. Ufumu wanu Mulungu adzawuyang'anira. Amen. Andoka musadandalo china chilichonse chitani zimene inu ndakuwuzani pa mawu a Mulungu. Yolidoyo ndimene mukudziwira muwathera ndi pamene watheka basi. Ziko mukambiri chifukwa chakuti mawu anu ali mkamwa. Sindikuzowa kuti pastor amene uja munakatenga kuti. Ife chita tweet mapanga chonchi. Zikatikulira timaitanana ndikukhala pansi. Timagawana chifukwa timapita pansi ndi pemphero ndikuzama ndikugawana m'Bible momuja za mawu a Mulungu. Nthawi inoyo tingufuna tiwapempha mfumu kuti mwina ankhale ndi mawu awiri atatu kuti afotokozere ubwino umene auona pa moyo wawo. Munyengonso zimene amadutsa kuti okhala nkhani pakamwa pawo. Gogoja. Amfumu. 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 Ziko kwambiri amayi ndi abambo anyamata ndi atsikana. Ulemu kwa aprofeti Amalikebu, ulemu kwa bodyguard yanga. Ndiye na onse amene tabwera kudzasangalala. Ine ndikadatani. Mmene sidafikira kutuluka kusiya nyumba yanga yabwinobwino ngati iyi. Chifukwa cha munthu wocheka polisi. Ndayamikire Amalikebu pamodzi ndi timu yawo kunena kuti apa ngachotheka kumpempha Mulungu kuti lero ndili nyumba mwanga ine pamodzi ndi banja langa. Ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti
osadokedwa nsa dziko lapansi yani tiye tiyang'ane kwa mulungu kudzera mwa atumiki ake mulungu ndiye mwini wake zonse wankanatanasa kumwero injane iyanja lero ndine natanasa isha machirumo ishintawena ubani wena nomongeji tru afumu mwaona zimene ni mapanga ine ni dokudari wonde mwaona zimene na mapanga dorito musandi mwe nditeka kukusa musandi ngumbi no sai Koma mphatso alipo? Alipo. Leo asowari. Ajamaswala kuendera nena ngani mukuzira kukangamiza chizake chomwecho. Chizake rusamanyenjerera. Alikuwa uko. Kuda urani. Ndikudziwa bwinobwino bwana ndoje limanyizo koma pano pandesi